Michel, dégage. Dégage, en plus, il travaille pas là. Ah.
non, non, non. On est en direct là. Non, non, non. Ça c'est pour ça. Ouais. Voilà, on voit rien. Non. C'est là. Ah, regarde. C'est ça là-bas. Also known as ALAT, and is presented to you by the Dutch crew from the first combat helicopter regiment. The NH-90 today is transferred to the Vietnam Navy and is the most versatile and efficient helicopter in its category. For this high horsepower installation on the platform board, it can fulfill any kind of mission at sea or above hand in the most demanding conditions by day or by night. In November 2014, the NH-90 was engaged for the nocturnal operation in Mali. This is the result of the cooperation between Airbus Helicopters, Airbus Helicopters Deutschland, Leonardo Helicopters and Bourget, and all of these are united in the NH Industries joint venture. Ordered by 30 countries have been ordered today, and this is a true European success story. Ladies and gentlemen, the NH-90 Challenge.
problème sur le cours blindé, de la capacité du choc au haut et de toute dernière génération, qui leur donne la possibilité d'utiliser tous les armements du cuivre, rien qu'en regardant la cible. Le cuivre est capable de détecter toute forme de menace radar, missile ou laser, et de nous avons ainsi des raisons de protéger significativement des places à l'univers. C'est le fer de lance de l'aérocombat français et il s'agit de déployer de navire français par des capacités de feu importantes pour l'attaque des coursières. À titre de l'armée de terre française, au même titre que ses équipements majeurs sur le char de terre, le canon automoteur César, le char de terre, quartier, l'hélicoptère de combat Bourget est aujourd'hui absolument incontournable pour les opérations extérieures. Ladies and gentlemen, now presented to you the Tiger 8AD. This multi-role attack helicopter designed for air-to-ground escort, air-to-air combat, ground silence support, anti-tank warfare, and of course ground war. Today it's the spearhead of the French aerial combat. It's a major asset for the French army, of course, and the Tiger is deployed anywhere France needs first air support to ground troops. Both pilots are in a tandem bulletproof seat configuration, equipped with the top-powered helmet shafts in place that prevents light fired after with digitally enhanced optics to the flying pilot. The rifle and the current satellite route mounted sight just above the cockpit that incorporates a TV camera, a thermal imager, and a laser spot multi-powered tracker. The helicopter has proven its capabilities during operational deployments in Afghanistan, Somalia, Libya, and of course more recently in Malawi. The last four of the regular bar companies, the Battle of Aviation, Park and King's Cet avion est un véhicule Falcon 7-8. Cet avion a été profondément modifié, notamment avec une nouvelle voilure en aluminium, un train d'atterrissage renforcé et surtout une cabine à l'envers. Le Falcon 8 transporte jusqu'à 19 passagers dans une cabine particulièrement spacieuse de 13 mètres de long et se vole sur une distance de 12 000 km/h.
d'altitude de 12 000 mètres et peut approcher les 10 km/h en volant à 15 000 mètres pour des moyennes distances. Sauf sur les façades, il y a un fleuve aquatique qui peut opérer à partir d'un aéroport difficile d'accès ou alors le compte sociaux qui l'approche à forte temps. Le facteur C10 et facteur X sont les seuls appareils appelés ultra long à pouvoir rejoindre l'aéroport de London City. Cet aéroport est un véritable porte-avions situé au cœur de Londres. Going back in the Falcon 8X. This is a modernized derivative of the Falcon 7X and has been deeply upgraded, featuring a new aluminium weight, a reinforced landing gear, now going live with its landing gear extended, and of course an extended passenger cabin. The Falcon 8X is capable of carrying up to 19 passengers, all this of course in a very spacious cabin of 30 meters long. The 8X has electric endurance which can fly up to 6,450 miles, non-stop with 8 passengers and 3 crew members. All this at the speed of 900 to 1,000 kilometers an hour. Ladies and gentlemen, the Falcon 8X. Mesdames et messieurs, le facteur X. Que vous allez voir les moteurs descendre Non, non, mais on n'est pas trop. C'est pas grave, c'est trop commencer. À quel niveau ils sont on va faire l'industrie Ça, c'est pas
The undisputed champion of versatility and flexibility at Motor is the 44 engine Bernard Gelson on-year-old Finder, equipped with a wide range of weapons. Both the French Air Force and the French Naval Aviation are equipped with the required. The aircraft is now coming in for a low path, low speed, as you might notice. It's going to be very slow and very impressive. 2 inside sticks to fly the aircraft. The top one calls hands on throttle and speed. The right stick is used to fly the aircraft, main control stick. The left one, the single handle, controls both FAA pedals and the roof. Jean-Guillaume Martinez, pilotage à s'inviter à l'escadron de transformation Rafale 3 capitaine, le capitaine Jean-Guillaume Martinez, coché par le capitaine de Vacances, lui-même en 194. Now coming in to landing the Rafale from the French Air Force. Mesdames et messieurs, l'avion qui va être présenté maintenant dans cette démonstration depuis de l'air et avec le plaisir de vous présenter les merveilles de la famille de la 350 qui de l'envoyer de Bourget. Ladies and gentlemen, we'll be presenting just a couple of seconds now the very latest member of the A350 extra wide body family, the A350 1000 underneath the jet.
commence de cet avion qui nous arrive par la droite. Airbus A350-1000, capable de transporter 368 passagers pour un voyage de 15 minutes. Et le directeur des essais en organisme de Capouche Puchot. Tout comme l'Airbus A350-900, qui est déjà en service avec un succès à travers le monde, le 350-1000 intègre les dernières technologies issues des améliorations constantes destacées sur les domaines. Et par exemple, il y a des ingénieurs d'Airbus qui ont développé des ailes qui changent de forme automatiquement en vol afin d'obtenir les meilleures courbures d'ailes et donc forcément les meilleures performances en fonction de divers paramètres de vol, comme par exemple la vitesse. Une émulation pour une nouvelle économie de carburant. Une cellule réalisée à plus de 70% avec des matériaux de nouvelle génération pour économiser 50% des spécialement développé pour l'A350 qui réduit de 25% des émissions de carbone. Fin mai, l'Airbus A350 XWB avait déjà enregistré 856 commandes venant de 45 clients. Et bien cet avion, mesdames et messieurs, a été rebaptisé Fresh Liner et en anglais Fresh voulant dire c'est un avion d'émission. Ladies and gentlemen, once again, the Airbus A350-1000 presented to you this morning. It performed its maiden flight last February, so it's a very recent aircraft. Just being come by, no speed. Listen to how silent it is. More like the 900 series. The A350-1005 includes the latest and unique technology, improving performance and operation, saving up to 40% on maintenance. Its state-of-the-art aerodynamics, inspired by nature, includes unique walking wing features that continuously optimize the window lift to keep the ground and downwing fuel burn. I want to come back again on the bus driver, who heard it as it flew by. Difficult to configuration, the A350-1000 can carry 262 passengers and is over more than 8,000 miles. About 40 passengers more than the 900 version, which is already a successful aircraft all around the world today. By the end of May, the A350 volume has accumulated 851 orders from 45 countries. Ladies and gentlemen, the A350-1000 coming in for final service on your list. Mesdames et messieurs, l'Airbus A350 c'est la ligne de Bourget qui était arrêtée à l'atterrissage, donc de la Belgique. Bravo, merci. C'est cool. Un autre avion très impressionnant, l'Airbus A400M, c'est un avion de transport militaire de nouvelle génération.
direction Saline pour un décollage. Cet avion est entré en service dans la flotte française en septembre 2013 et il a déjà été utilisé pour collaboration au Bourget et à Bourget. Le choix stratégique de concevoir spécialement 4 capaciteurs de 11 000 secondes chacun, des TP400 euros international et aussi des hélices artificielles sécurité qui permettent à l'Interforaine de se supporter non seulement sur un avion mini capable de voler à plus de mètres d'altitude et à 700 km/h, de 750 mètres. Débouchant en emportant plus de 25 tonnes de charge. La 400M, c'est l'avion de transport le plus polyvalent. Cet avion est établi pour répondre aux besoins les plus variés du transport militaire, mais également humanitaire. Regardez c'est tout regardé, c'est impressionnant. La 400M combine les capacités de transport tactique, des éléments stratégiques et est capable également de voler des équipements normaux. En servant d'avion d'assistance tout au long de la réponse américaine de la Pacifique de France, et bien de démontrer l'utilité totale à 100%. 174 à 400M ont été commandés par l'inflation, 39 notifiés. The Airbus A400M. This is a new generation aircraft that entered service in the French Air Force in September 2013. It has already been deployed in operations in Mali and in Djibouti. The thrust is provided by 4 unique counter-rotating Eurocop International CP400 engines, 11,000 horsepower per engine, imagine the power, which are the most powerful turboprops in production. But if you just build these incredible propellers to go with these engines, you can see the plane just ahead of you on the static is the same one. The aircraft is most versatile currently available, responding to the most varied needs of World Air Force today. It uniquely combines the true strategic and the tactical air capability, as well as being able to operate air-to-air refueling. It can fly intercontinental missions at speeds and altitudes comparable with jet aircraft, but then of course can land on the gravel airstrip at sorts of 750 meters and deliver a load of up to 25 tons. Altogether, 174 aircraft have been ordered today by 8 different nations, and 39 have been delivered. Ladies and gentlemen, the A400M is simply fantastic.
Ah oui. Il a monté dans le... Thank you.